Angjok ta meeting dodam hai bang vi to ho dak ke bang pu. Bhai, konang ta ladak le kopusi meeting kedodam haipo, APHLC atum si dodam hai bang vi. Ahok ta lo. Alam bang ke chinilo bo ladak ke, ha? Bhai, ko ladak ke BJP kangtang ne pudin lo Bithung area ke chinilo bo. Athema ladak ke Doctor Tuliram Ronghang arong lo ke. Rat atum, nang langdun phrong tu, bang jok ta nangpatebok dunri. Athema latum bang phli lo, BJP agunda lo, Bithung area along ke. Ta ke laso minute ma phan ma vote joi kali tha. Tang ke boss pu ma phan ma thang vote joi nang thanoi. Ne ke Congress ai mansi vote joi ke, pila nangtum nangpupo. That sala BJP phan vote joi. MP election ni ingsamjin mele pachunang. Ene dai atum BJP atum si haipo ke. Lasi latum handa hem alo le vananoi. Tak chikor sai ri noi.